Allah subhanahu wa taala hoódde, "يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم." Allah subhanahu wa taala hoódde, ó iman ainno de manúic ókkol, ze tará niki tuáñra imanor modot goríba, Allar modot goríba, Allar dinor modot lagiyé de nusrot goríba, en hoiyóre tuáñra ki bainno wada goijjó, ahad goijjó, ere bútottu zodi honókiyé firi zogói de tákile, dinottú ebbe firi zogói, kafir ói zogói, yáto dinor nusrot goríba hoiyé de, yián no gorí kufarar nusrot goró, kafiror nusrot goró, dinor báiyaindor modot goríba hoiyé de ere, ítarar lagai diyóre kafiror modot gorór, illa ói de tákile, Allah hoódde, "فسوف يأتي الله بقوم", Allah taala ankirib indila hottún manúic loiyóre aibó, indila hottún manúic aníbo, "بقوم يحبهم ويحبونه." Ze manúicore Allah taalaye ki goríbo? Subhanallah, Allaye ador goríbo. "يحبهم" agottún, Allaye ítarare ador goríbo, "ويحبونه", ítara Allare ador goríbo, Allah loi razi óibo. "أذلة على المؤمنين", ítarar sifot ki? Muminor yar mazé zaiyóre ítara norom, muminor hañsé ítara córminda, muminor hañsé ítara istislam goríya, muminor hañsé ítara cóñço bonoiya. "أعزة على الكافرين", kafiror uore cókto, kafirore faile hái félaibo, kafirore faile luçai félaibo. Ya báiyain, tuáñra zetará niki goillé de manúic ókkolore nusrot goríba hoi, bidayatul amror mazé tuáñra wada ahad goijjó, baiyat goijjó, fuain ókkole baiyat goijjé, e báiyain inore, ya tuáñra, tuáñrar sir mozin no buli, tuáñra muntu aina far buli, báiyain añí zetará hétabot forór ítarare hoóidde, añí Cék Aktarore ekzonore hoóidde no. Tuáñrar moicá mozin no buli, hámti ítan din mozin gorér, tuáñr rai mozin no buli, tuáñr wujahate nozor mozin no buliyóre, tuáñr ki muntu aibar ekkán niyot accíl de yián no buliyóre, tuñí dairek ítarare tabbe hoi lagai diba, tabbe boni kaferore lagai dibálla ze ekkán niki gorór, tuñí dinottú zorgói, tuñí dinottú zorgói. Allaye hoódde índila, tui zodi ítarar modot no gorí, dinottú zosgói, tui moloi, tui ki uggwá, tui hafez, tui imam, tui mufti, tui muhaddes, tui e farar murubbi, tui no goríba de modot, ítara Allar ham gorédde eçé. "فسوف يأتي الله بقوم", Allah ankirib índila hodún koum aníbo, ziín ebbere awam jahil ummi, lekin tuáñrattú aró ítara modot goríbo. Ziínore Allaye muhabbot goríbo, Allare ítara muhabbot goríbo. Hotá buijjó né ze? Onorá lori no zaiyó goi, wada hátor uore táko, koumore modot goró, giyé de ítarar nusrot goró. Ítarar sifot ki? Allaye ítarare ki goríbo? Muhabbot goríbo. Ítara Allare muhabbot goríbo. Muminor yar mazé ítara salantar, muminor yar mazé cóñço manúic, kaferor yar mazé zaile mozbut, bahádur, índila. "يجاهدون في سبيل الله", ítarar sifot Allar rastar mazé ítara jihad goríbo. Aró, "ولا يخافون لومة لائم", íte en hoór, úite en hoór, Allar rastar mazé, íte dóra dibo hoór, úite maribo buli hoór, íte gosái dibo hoór, ín kessú no dhorai. "لوجه الله، إعلاء كلمة الله، إحقاق الحق وإبطال الباطل". Ar ki goríbolla? Maa boinor ze niki fañssán dinor aham amor asé, iínor hefazot goríbolla ítara lorai goráte tákibo, honó no dhoraibó. "ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء". Índila tabbigiri gorédde, lagai dedde, en thaimor mazé ítar tiki faron, yián Allar torfóttun especial ekkán Allar rahmot, yián Allar rahmot wasi, zare sa tare Allaye de de. Tóile báiyain, ayat iín onorá mumikká rakó, kaferore lagai diba hoiyóre ze ekkán niki niyot gorór, ítarar uore ze ekkán mowkef yiánore hótara gorór, yián córiyote bilkul ejazot no de. Tuáñra dhai ibár mazé fúñsiba goi, zibá Islamottún ertedad óiyore, kuforor uzu mail óiyo, Islamor uore bórusa no rakí, Allar nusrotor uore bórusa no rakí, dinor uore bórusa no rakí, dinor mukabil ziín asé, Islamor mukabil ziín asé, inor uore bórusa gorí, ítarare cekest dibálla boi táikko. Allah onorare hedayot gorouk, hefazot gorouk. Hoódde, "ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله". Ói manúic ókkol, ói tuáñra, ói tuáñra, tuáñrare dhaha za de bosóre macé, zorurotot ki? "لتنفقوا في سبيل الله", tuáñra Allar rastar mazé hóssa goríbolla. Allar rastat hóssa gorí, Allar rastar fóuj ókkole ín loiyóre ki goríbolla? Allar dinore kaim goríbolla, defa goríbolla. "فمنكم من يبخل", tuáñrar bútore hodún bohíl. "ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه", ze bohílai gorér, íte faida gorédde no tar, tar gunáre te gorédde, te sóabottú tare te mahrum gorédde. Ze thiañ mal sódka gorónottú átore rukí raikké, íte sóabottú ítar átore íte rukí felaiyé, átore bon gorí felaiyé de. "والله الغني وأنتم الفقراء", Allattú tuáñrar malo no lager, tuáñrar kiyó no lager, fóujo no lager, kissú no lager. "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى". Tuáñrattú bos cókol lali za foredde, فقال رجلان من الذين يخافون أنعم عليهما ادخلوا الباب. Allar nobi edde, Allar nobir fúañti ar zon, dui zone hoil de, tuáñra bas doroza foijjonto zo. ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. Golile tuáñrar kamiyab gorí di félaibo. Goli to hoiye de doroza foijjonto, ítara golile, ítara kamiyab no goríbo na Allaye. Hakikot asé de gele, tuáñrar dilla hoto munafik tákile kamiyab no goríbo. Lagai dile kamiyab keén gorí goríbo? Sunnatullah madi ar nai. Lagai dor gor ki Allah. Tóile Allah to ari no fariba. Tuáñra bekkúne sáñt do. Bec kom munakasha ziyán niki aine hamlar tuáñre mocuwara no gore, yián beci cói bosit, ekkán cóñço ciz, yiánore maf gorí, bekkún afosor maze ekzon ekzon miliyére Allar dinor nusrot goró, maa boinor hefazot goró, Arkanor maze Rohingyar awaz ibá baki rakó, Islamor ze macayer edde, ze muhafez, madares, marakes asé, masajid asé, bekkúnore kaim goró. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة. Ho bosór foijjonto? 30 bosór, 40 bosór, 25 bosór koumottú loi loiyóre ham ín goijjum hoiyóre goijjé de. Kissú gorí kiyá no faro? Ibá hodinor goijjé de. Ítara houwa manúic, ítara manúicor zehen keéngorí banaiyé, torbiyot keéngorí diyé, ítara ham keéngorí goijjé, ibár átor maze 300 ók, 500 ók manúic baiyat keéngorí óiye. Tóile goittó sailé Allar uore ehlas gorí, Allar dinor uore biccác gorí, Allar bolor uore, kudurotor uore biccác gorí, manúic goittó sailé gorí fare de. Uán to beci muktasar thaimor maze gura bosór manúic ibá, Hafez Ataullah, zaire zatot ham goijjé, 3 din 4 din zin ham goijjé, inor maze faiz óiye de, naji óiye de, Allar ottu kuduroti nusrot aiccé de, yián bekkúne sinor, bekkúne dekór. Toi zedún guruf asó, bekkúne zodi endilla gorí, fouran zodi ere hamla gorí ere, ekku fáñti zodi miliyére gorót dóri gile, tuáñra kamiyab óiba de yián zaheran, añára alhamdulillah zedún ikká nozor asé, bekkúnottu towakku edde acá yián asé. Tóile onora luwai kiyóre óiyo? Íte kiyán amir boinné? Eçé amir edde zamiror honó hotá nai. Tuáñra koumolla ham goríba hoiyóre koumottún loiyó, háiyo, koumor hañsé besa giyó, koumore beccó. Aziya ibá zaiyére gura manúic, gura ham loiyére zeddúr kamiyab óiye, fañs fathi asó, fañs gáhottú zaita boliyére, ekku fathi zaita boliyére, fañs fathi ham yián gorí faittá. Ar zindigi bór aijjó kuwot no, kuwot no, kuwot no, edad estedad no, ítolla noór hoiyére zekkán niki koumor muúntu tuáñra pec aiccó, yiánoré ibáye sóhi no de yián, hotá yián golot de yiánor sobut diyé, 3 dinor bútore ziín ham goijjé, íinor maze ítara kamiyab óiye. Tóile tuáñra íbaré amir no manileyó, añár rai, mocuwara goró, añára e fathottu zaiyum, añárar guruf. Tuáñra e fathottu sólo, añára o dhákottu sóli. Fañs zagattú fañs zon zaiyóre sólile, zar zar amir te, zar zar gurufor ettefak ettehad ói fúañti mumikká zaile, kaferoré loraiyóre zaile, tóile zekkán kamiyabir cókol accíl, yián mane onora sáñt no do, bilkúl sáñt no do, bolke kissú bahinittu manúic asé de ín fargarai no dor, kissú bahinittu hátiyar asé de ín no dor, kissú bahinittu kuwot asé de ín no dor. Ki hoór? Edad estedad. Sual uggwá aiccé sailor, Cék Aktar Kamalor. E hoódde edad estedad no. Edad estedad bái, yián buzó. Yián aziya yó de, ze ulama keram ókkol koumor muúntu kissú hotá hoór, ítarar mocuwarar maze, ítarar nekacor maze yián aiccé. Edad estedad hoódde yián, endilla gulgulla uggwá gaththí mendha ciz, asmanottú lamai dibo. Duñri zaiyére zar age te, ende hañduk gorí loi, estedad, edad aiccé hoiyóre duñri bale duñri zaiba de lorai goitté no. Edad estedad hoódde ín bana de, aiyé de no. Edad estedad ín ó de no. Edad estedad ín gorá fore de. Tóile edad estedador main zibani point asé, aham point asé, bólde ettefak ettehad. Tuáñra uggwá guruf goillé, ítara le bedayetor amol mane tuáñra mocuwara goríyore hamla boliyore mouka goijjó. Ítara ham ekdami goijjé de sáñt no do, oba mocuwara no gore, yián cóñço ekkán jinis. Yián zoriya en no, ítarare koumor goddar hoi, muften hoi, mufsed hoi, gosái di felai, añára fissá zaigói, ítara loi añára bála kuwalai. Ayat ín bekkún tuáñrar uore hujjot kaim óiye, yián tuáñralla jaiz nai. Ya tuáñra zedún forik asó, ín bekkún ekdami gorí fúañti no zodde, bák goillé de ítarare tuáñra taawun no gorodde, mali taawun, hátiyari taawun, afradi taawun, ín no gorodde, ín bekkún Allar hañsé tuáñra dóra háiba, ín bekkún tuáñrar uore hujjot kaim óiye, goittó sailé gorí fare. Allah, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ítarare takot no óite goittó endilla Allaye no de. Ítara zendilla ki endilla onora ye zaita kamiyab óito, yián zahiri dolil. Ítalla bóliyore onora no zonor maze onorar uore hujjot kaim óiye, ya koumor uore zedún azab aibo, hujjot kaim ói baade azab aiyé de yián onorare guñça koume hoibo. Guñça koume hoibo. Tuáñra e nam loiyére zibonor maze koumor muúntun añára laçí zura fati, añára tuáñra defai fati, wallahil azim koume no manibo. Koume tuáñrar uggwá hadda, koume tuáñrar hodún, ki goréya, makar, makkarin, endilla hoiyóre tuáñrare koumor les mare tuáñrare gusi rakíbo. Yar baade nati futir hát mare tuáñrar les tákibo, e koumor fati iba, endilla gori gori ore koumore duka diye de. Yar baade arekkán golti, ziyán niki mochúr óiye, yían onora gom gorí kéyal goró. Honó ekkán mosala óile aijjó edad estedad no, toiyari no, ucúr udda no, en hoiyóre ze eggúa estedlal goré, edad estedad iba tuáñrattú gorá foribó. Tuáñra gorónor foóila point óilde ítará loi mili ettefak ettehad óiyore ham gorón, iba óilde edad estedador foóila point. Arekkán edad estedad no de ítalla, añárar iba mokki zindigi, Mokka mazé Allar nobi, imandar ónor baade yó, Abu Bokor, Umar, imandar ónor baabujud yó, ki hoó? Aqimus salah, kuffu aidiyakum wa aqimus salah. Át ore ruki rakó, át bori félo, át lamai rakó, nomás kaim goró, nomás fori fori táko, maro. Yasirore marer, Abu Ammarore marer, Sumaiyare marer, Ummi Yasirore marer. Sabran ya ala Yasir, sabran ala Yasir. Allar nobiye hoiye, Allar nobi cóyan có, ítarare Belalore, Redbal mare, dholer, Hubaibore engorer. Tóile Allar nobiye mokki zindigi mazé ítarattú edad estedad no de ítalla ki goijjé? Mana goijjé. Añára yó e halotot golot, bilkul golot, ayat bilkul no buzó, kissú no buzír hotá ín hoó de. Kiyá? E tomma de jihador ayat nazil ódde no. Jihador ayat nazil ódde Modinar soforot, zetté mane niki rastat noile, Allah hoó de, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu." Ejazot diya giyé ói maincólla ze tarare kotol gora zaito, mukatala gora zaito, moful. Toi ejazot diya giyé óite ejazot sail de no foribo. Mokkar mazé ítara beci ejazot saiye, ejazot no de, ejazot diya giyé de Modinat zadde rasta yíanot. Tóile Mokkar mazé ketalor ayat nazil ódde no. Tuáñra zodi ere hoile Mokkar mazé sabran ala Yasir hoiye, illa hoiye, kuffu aidiyakum wa aqimus salah hoiye, ayat nazil no óile Allar nobiye, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha", nize baze lorai goré hoito na? Ayat nazil ói baade zodi hotá yían hoito, kiyas yían loi háçito, Arkanor zominor mazé, aijjó jihad no, foros no, defa. Jihad mani yían to jihadut tolob de, jihadul iqdam no, jihad mani defa anin nafs. Ibálla buli ere, aijjó hukum no, Mokkar zindigir dóilla en hoile, Mokkar zindigir mazé bái ain, jihador ayat no ainné. Eçé Allaye jihador ayat no dibo eçé. En thaimor mazé Allar nobiye en hoito, sobor goró, jihador ayat aiyónor baade yó tuáñrar halot nazuk de no fariba, en hoito, yían buzá zaito. Awwalan ayat to nazil no, eçé jihador mosala loi kiyas keén gorí goriba? Tóile ítalla bái ain hotá beci óiye, toi sualor juab ókkol faiye buli tarir. Ar bái, tuñí sualat ókkol baade foillíyo, ibá fotowa hattú loiye, ejazot hattú loiye, mocuwara hattú goijje, dahéle to goijje, hare to goijje, fotowa zibáttu lowa fore, mufti, mutakhassis, e foni mazé, jihador ibáttu loiye, bútore ibá aid goijje, baire ibá zimma loiyore giye. Eddurolla ibá kafi, cori hukumor uore ibá onor uore. Yían onora elzam di, kaferor mukabela mazé ibáre thorai, munafek banai, ibáre gosai don, ayatin biyakkúnor onora murtakib óiba, molun óiba, dinottú hárij óiba. Dinottú hárij óiba. Wa man yartadda minkum. Ziba Sheikh Abu Abdullah foijje, "Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum." Sura Muhammador 38 nombor ayat ahéri. Allah subhanahu wa taala eçé yó de dinor nafakotor hotá.